Bore da. Bore da. And pwy ydych chi? Beti Potter. O iawn, ydych chi'n byw yn Nottingham, Beti? Yn West Bridgeford. I fod Ar gwr Nottingham, i'r de. Iawn. Ers 1959. Amser hir, felly. Yndi. Ydych chi wedi cael gyrfa fan hyn? Dod yma ar ôl priodi nes i. Iawn. Ac yn gweithio? Na, ddim yn gweithio hynny. Ddim llawn amser. Na. Ambell i beth rhan amser neu gwaith gwirfoddol. Helpu yn yr ysgol o rhywbeth felly. Magu plant? 4 o blant, 2 fab a 2 ferch. Ac yn cymryd rhan pwysig yn y Gymdeithas Cymraeg dros y blynyddoedd? Yndw, mi fe mi'n ysgrifennydd, a mi fe mi'n llywydd, a mi fe mi'n drysorydd am 10 mlynedd. Ac wedi helpu'r dysgwyr yn Derby ac yn Nottingham ar ben hynny? Do, dwi'n mwynhau hynny hefyd yn fawr. Ond un o ble yn Nghymru yn reiddiol? Dyffryn Conwy, pentre bach o'r enw Tyn y Groes, ar ffordd rhwng Conwy a Llanrwst. Mae bywyd yn Nottingham yn tra gwahanol, ond dwi? Yndi. Oedd bywyd yn Gymreigaidd iawn pan o'n i'n tyfu fyny, doedd dim Saesneg. Roedd yn y Cymraeg oedd y cartre, Cymraeg oedd y capal, Cymraeg oedd ni'n siarad efo'n cyfeillion, Cymraeg oedd yr ysgol gynradd i ddechrau fwy. Oedd ni'n dysgu Saesneg fel iaith. A wedyn, ar ôl cymryd yr ysgoloriaeth, oedd ni'n mynd i'r ysgol ramadeg yn Llanrwst. Oedd bob peth yn cael ei ddysgu drwy gyfrwng Saesneg ar adeg hynny. Felly, beth oedd dy oedran pan nes ti dysgu Saesneg? Ar ôl mynd i'r ysgol, oedden ni'n dechrau dysgu ar ôl bod yn 5 yn mynd i'r ysgol gynradd. Ond yma yn Nottingham, mae yna lot o bethau yn y Gymraeg yn mynd ymlaen, ond oes? Oes, mae hynny wedi bod yn dda iawn i mi. O'n i'n hapus iawn ddoes i yma yn mis Medi 1959, ac oedd yng Nghymru, Saes oedd yng Nghymru, oedd o'n dod o'r ardal yma, ac oedd gyda fo ffrind oedd yn byw yn agos i aelod o'r Gymdeithas Gymraeg, ac oedd hi wedi rhoi rhaglen y Gymdeithas yng Nghymru, a dod yma yn mis Medi, ac yn mis Hydref, mi es i'r Gwasanaeth Cymraeg cyntaf. A dwi wedi bod yn aelod ar hynny, a mae hynny wedi bod yn gaffeiliad mawr i mi. A mae Gwasanaeth Gymraeg yn mynd ymlaen o hyd? Yndi, unwaith y mis ar Brynhawn Sul. A hefyd yn blynyddol Cymanfyganu? Ie, Cymanfyganu yn mynd o gwmpas gwahanol gymdeithasau yr adran y canoldir. Ond erbyn hyn dim ond Derby a Nottingham sydd, efallai Loughborough allan nhw gynnal Cymanfa. A byddwn ni'n mynd i Birmingham i'r Cymanfa hefyd. A nosweithiau lawen hefyd? Ie, pan ddoes i yma oedd eisteddfota rhwng y cymdeithasau yn yr adran. Eisteddfod reit fawr, oedd llawer o blant. Y pryd hynny oedden ni gyd hefo teuluoedd, a fydda'r plant yn cystadlu, bydden nhw'n dysgu ganu yn Gymraeg ac i adrodd ac yn gwneud gwaith celf. A fydden yna gyfarfod yn y pnawn i'r plant, a wedyn cyfarfod gyda'r nos i'r oedolion. A fydden o tarian, y 2 darian, un i'w ennill yn y prynhawn ac un i'w ennill gyda'r nos i'r Gymdeithas oedd yn fwy llwyddiannus. Da iawn, mae bobl fel Mab Gwyn Davies wedi dysgu Cymraeg. Na chi, yndi, llawer, oedd ymlaen ti dyn oedd yn siarad Cymraeg, ond oedd nhw wedi dysgu am ryw o bethau Cymraeg y pryd hynny. Da iawn. A mae'n enyn diddordeb mewn pobl wedyn yn yr iaith ac yn yr diwylliant. Wyt ti'n mynd nôl i Gymru ar y Steddfod o gwbl? Bys i llynydd, dim ond am 1 diwrnod yn y Wyddgrug. Mi fydden ni'n mynd aros efo ffrind yng Nghymru ar ffarm, ac pan oedd eisteddfod yn y Gogledd, yn Llanrwst neu yn Rhyl, fydden ni'n medru gallu mynd. Mae'n yn y bal y blwyddyn nesaf, wyt ti'n... Yndi, dwi'n gobeithio, ie. Bys i am wythnos yn Nyffryn Conwy, llynedd, lle bach o'r enw Pemachno. Beth
merch a'i gŵr fynd â fi yno. Mynd â fi o gwmpas. O'n i'n cael mynd i ble bynnag o gynnu isio. Da iawn. Mynd o gwmpas. Does gen i ddim teulu agos yng Nghymru rwan. Dim ond... Mae gen i ddau gefndar pryd hynny. Mae un wedi marw yn y cyfamser. Ond o'n i'n mwynhau mynd i weld hen ffrindiau ers dyddi ysgol a cerdded yr hen lwybrau cyfarwydd a llawer iawn o newid wedi digwydd. Mae'r ardal wedi Saesnegeiddio'n arw, pobl yn symud o Manceinion a Lerpwl yn sefydlu ar ôl ymddeol. Mae hynny'n newid natur y gymdeithas. Siwr o fod. Y capel lle o'n i'n aelod ac yn tyfu fyny. Oes o'n gwasanaeth bora erbyn hyn o blaen fydden ni gyda ni ysgol Sul yn y Prynhawn a gwasanaeth yn yr hwyr hefyd. A mae capeli wedi crwybachu yn hob man. Yndyn, ie, mae hynny'n drist. Wel, gobeithio mi fyddwn ni dyweld di o'r faes o'r Eisteddfod yn y bala. Ie, gobeithio wir. Wel, diolch am siarad y bore yma. Croeso.